Mông anai Jrai New Free bơni ƀuôn sang khăp ƀing hrơi anai kơmơi mơdah. Tơlơi yơh lĕ kơ abih bang kơpul kơ ană ƀuôn sang Dega ta dŏ tar ƀar anih ƀar kwar. Anŭn kơ tơlơi mơi kiăng mơdah anai lĕ, abih bang brơi kơ ană ƀuôn sang ta thâo pơñen lĕ ƀuh pơklă. Kơ̆t bruă ta ngă ta anăm rŭng ôh. Brơi thâo bruă ngă ta, ta brơi ta hmâo phŭn akha, hmâo kơhnal, hmâo phŭn. Anŭn kah ta thâo kơjăp mĕt wa. Tơdah ta ƀu hmâo tơlơi pơmĭn, ta ƀu hmâo atur ôh. Bruă ngă ta hmâo akha ôh. Tơlơi anŭn yơh ta rŭng lŏm ta kơ tơlơi ta huĭ hyưt. Tăp năng ta lui sang anŏ, tăp năng ta lui plơi pla. Tơlơi mơsĕ anŭn yơh kơmơi mơdah tơlơi phŭn akha yua dah lu ană tring ƀuôn sang ta lĕ dŏ đing, dŏ rŭng, dŏ kơƀah ră anai. Kơ tơlơi tŭm klŭm anai mơi mơtŭ đung anai. Thâo mơ̆ tơlơi dŏ kơƀah, dŏ rŭng, dŏ đing anai. Mơsĕ tui anŭn yơh kơ tơlơi anai, ta ƀuh ră anai lĕ, ta ƀu thâo ôh, ƀu ta mơ̆ng hlơi ta pô, ta kơ hmâo ră ruai laih. Lu wơ̆t tơlơi mơdah brơi kơ ană ƀuôn sang Dega ta. Tăp năng ta anăm bruă biă hă, ƀôdah tăp năng ta bruă anai ñu jing mơ̆, tăp năng ta hmâo lŏn čar sĭt mơ̆. Tơlơi anŭn yơh, ta tơdu hĭ abih bang. Mơ̆ng ta pơmĭn tui anŭn mĕt wa, ayŏng adơi ƀuôn sang ană mơ̆n plơi pla ah. Yuan ñu lông lăng tañ tăm yơh, ta lĕ. Ih ƀuh laih mơ̆ng đưm đă ră hlâo ơi yă, amĭ ama đưm đă lu mơnuih, ñu ngă bruă brơi djai brơi kơ arăng đôč yơh. Prăng trŭn ta djai brơi kơ Prăng mơ̆n, Mi trŭn ta djai brơi kơ Mi mơ̆n, ngă tơhan Mi đôč. Laih dơ̆ng Yuan trŭn ta ngă tơhan Yuan, djai tơhan Yuan mơ̆n. Ră anai kơ Yuan Cộng sản anai trŭn ta djai tơhan Yuan mơ̆n. Anŭn ta ƀu pơmĭn mơ̆ sang anŏ ta pô yua hơget ta djai brơi kơ arăng. Mơsĕ anŭn ayŏng adơi plơi pla. Tơlơi anŭn ta mơdơi grăp hrơi mông ta pơñen kơ lĕ hơdră kơ tơlơi ta djai anai. Kơ tŭ yua kơ ta. Anŭn anai mơ̆ng rơnŭk hlâo dih hmâo ană mĕt wa, khua mơduôn, ƀing rơgơi kơnuk kơna. Ñu hmâo tui duah, hmâo tui sem. Mơ̆ng ñu tui duah tui sem hmâo ha klah tŭ ơm pĭt, ha klah ƀu tŭ ơm pĭt ôh. Ha klah kiăng tŭ ngă hlŭn Yuan, ngă hlŭn Prăng, ngă hlŭn Mi. Samơ̆ truh ră anai ta ƀuh ñu tŭ yua mơ̆, tơm tŭm tơlơi ngă hlŭn, ƀu tŭ yua ôh. Anŭn anai arăng tŭm brơi anăn ană ƀuôn sang Dega ta lĕ jing mơnuih ñu iâu tên, phổ biến ñu iâu Dega, hoặc Montagnard. Mơ̆ng tơpul lŏn ala, ñu iâu lục địa châu Á, kah ta. Anŭn tơlơi anai ta ƀuh hơdră anai lĕ hmâo tŭm tơpul djuai ania mơ̆ng lŏn čar phŭn pô pô lŏn. Mơ̆ng anŭn ñu iâu Nam Đảo, laih dơ̆ng gah kơ anŭn Khmer Krom, ngôn ngữ Môn. Khu vực ñu iâu Cao miền Trung. Tơlơi dlông boh ñu 550.000 kilômet. Laih dơ̆ng ñu lĕ từ 1 đến 2 triệu đơn vị. Jing đĕ kơ tơlơi tôn giáo. Anŭn tơlơi đaŏ, lu tơpul pha ria pha ria tơlơi đaŏ ƀơi lŏn ala. Yua anŭn tơlơi lu mơnuih anŭn tơ̆ng jing ta lĕ jing arăng yap mơnuih phŭn, ñu iâu mơnuih đại diện, người đại diện phong trào đại diện Dega. Yua hơget lĕ, ta ƀuh mơnuih ta, ta jing pơala pơphŭn pô lŏn, jing phŭn pơala brơi, ta jing mơnuih dân số lùn. Anŭn ñu lĕ anai người Dega, người Thượng sống ở vùng núi miền Trung Việt Nam. Tổng dân số dao động từ 1 đến 2 triệu, 2 triệu này nhỉ. Lịch sử của nó bắt đầu từ 2.000 năm trước. Ih ƀuh mơ̆? Tơlơi anai ta dŏ sui thŭn yơh. 2.000 thŭn laih. Samơ̆ Yuan ih ƀuh mơ̆, Yuan ñu phrâo trŭn hơnai đôč thŭn 75, thŭn 96, 97, ñu trŭn mơ̆n anŭn yơh. Samơ̆ ră anai lĕ ană ƀuôn sang ta hmâo lŏn ôh, lŏn ta yua sel luč. Tơlơi anai yơh, tơdah ta ƀu hmâo dlăng ôh, kơ̆t bruă ta ngă ta đing. Yuan hiăp ta huĭ. Tơdah ta thâo phŭn akha ta pô, lịch sử ta pô, lŏn ala ta pô, ta ƀu huĭ ôh. Ta nao mơ̆ đŭt wơ̆t ñu kiăng ngă ta djai. Wơ̆t ƀôdah ta ƀu pơdơ̆ng ñu, ñu blah ta, ta blah, ta có quyền ta blah. Yua hơget phŭn akha ta hmâo laih. Anŭn anai ñu lĕ các cuộc đụng độ giữa các nhóm người Việt Chăm và đây người Đêga từ bờ biển lên tấn công Việt Hăng tơlơi Čăm Pa, đẩy người Đêga từ bờ biển lên vùng núi, nơi họ tiếp tục sinh sống. Đưm đă ră hlâo dih ta hmâo lŏn ala phŭn, ta hmâo tơlơi pơkơdơ̆ng blah hăng ƀing Čam đưm dih, laih dơ̆ng tơđuaĭ đĭ pơkơdư, hơdip hmâo lŏn ala, hơdip hăng tơlơi hơdip hiam klă đôč. Ƀu hmâo djă lŏn tlê ră anai ôh. Ta hlâo dih ƀu mơ̆. Ta hăng Čam đôč rŏh, ta ƀu thâo Yuan ôh. Čam hăng ta lĕ jing ñu hmâo dơ̆ng sua pơjơ̆ mơ̆ ƀing ta đưm đă hlâo dih. Ta lăng lĕ lịch sử ta ƀuh yơh, mơ̆ng pă jơ̆ kơbiă. Tui anŭn ñu lĕ, trong lịch sử như văn hóa của người Đêga, người Thượng được phát triển xung quanh những ngôi làng nhỏ nơi họ chia sẻ ít nguồn lực và sự lãnh đạo của họ được xác định theo các mệnh lệnh của đạo đức, giáo được thể hiện trong một hệ thống giáo dục và công lý, tôn trọng quyền và cá nhân. Ơ ƀuh. Anŭn yơh tơlơi hơdip ană ƀôn sang ta đưm đă ră hlâo ƀu djơ̆ tui rơnŭk Yuan anai ôh. Ta thâo kơmpŭ pơmă. Tui rơnŭk kâo ƀuh anŭn ai ñu tui rơnŭk kâo anai, sa ƀuh biă kơ tơlơi lŏn ala ta prŏng. Kyâo pơtâo ta čar. Pơ ană biă ta anai ñu ƀuh dơ̆ng kyâo pơtâo, ñu ƀuh. Thậm chí kyâo, anăn kyâo ñu ƀu thâo lĕ, kyâo kơčĭt, kyâo răng, kyâo tơpăng ñu ƀu thâo tah. Boh troh mơdrê tlâo pơ-ô̆, pơ-ô̆ dlê anŭn kăn thâo, pơ-ô̆ črê thâo, ñu thâo pơ-ô̆ đĭ, ô̆ kar ñu thâo, ô̆ kpiu ñu thâo, ô̆ kuă ñu thâo, lu ñu thâo. Yua kơ lĕ kyâo Yuan prai abih laih. Ñu ƀu thâo tah. Kơnơ̆ng tui rơnŭk kâo, sơđai tui kâo anai thâo. Tui ƀuh kyâo pơtâo. Boh troh, boh troh mơdrê tlâo. Đa boh jar, đa boh mdjar, đa boh sơmâo, đa boh kơčlea, đa lu boh kŏ đa. Anai tơlơi Ơi Adai pơjing lŏn ala, ta djăp djang mă. Samơ̆ ih tơña ană biă ta anai ñu ƀu thâo tah boh hơget. Boh rơmê hĕ, boh rơmê tlê, rĕp Thái anŭn mơ̆n, ƀu thâo krăn lĕ boh rơmê. Thâo lĕ boh hơget, ta lĕ kơ ñu thâo. Anŭn lŏn ala ta ƀu hmâo pha ria ôh, kơnơ̆ng rơnŭk ta anai ƀuh biă, rơnŭk ơi ta ană čô ta anai anŭn pĭn ƀuh, ƀu thâo krăn tah. Anŭn tơbiă mơ̆ng Yuan ñu prai mĕt wa, ană tih. Laih dơ̆ng truh anŭn dơ̆ng, năm 1961, Hoa Kỳ bắt đầu ñu tuyển mộ người Đêga, người Thượng, ý nghĩa vụ dân sự và công bố 4.000, nhiều, 40.000 đã hoàn thành nghĩa vụ này trong chiến tranh Việt Nam. Vùng cao nguyên miền Trung là một trong những chiến trường khi chiến tranh bùng nổ. Khoảng 85 thị trấn của người dân tộc Đêga, người Thượng bị phá hủy hoặc bỏ hoang. Hơn 200.000 người Thượng thiệt mạng do đó hậu quả của chiến tranh. Anŭn tơlơi anai ană ƀôn sang ta djai tơm rơpăn, 26.000 kơ mơnuih tơlơi djai, djai yua kơ arăng đôč yơh. Ih ƀuh. Yua kơ ta ră anai lĕ ta tŭ huĭ, ta tŭ rŭng. Ta ƀu djơ̆ đuč đač ôh, hăng tơlơi ta lĕ jing pơphun pơlŏn. Rŏh ta anai lĕ ih ƀuh. Đưm đă ta hlâo. Ơi yă, tơl ta đưm đưm dih anŭn ñu lĕ pơkơdơ̆ng hăng Čam. Pơsua kơ anŏ dŏ. Samơ̆ Čam lĕ ƀu djơ̆ rơnŭk Yuan ôh. Ta pơsua đưm dih hăng plông, anŏ plông hăng kơtư đôč. Anŭn ta ƀu dưi ngă anŭn ta đĭ hăng dŏ ñu yâo vùng cao. Ta hơdip huĭ ƀơ̆ng. Ƀing Čam mơ̆ ñu hơdip Čam ñu tŭ tuai ia. Tơlơi phi ƀơ̆ng. Ñu tơlơi kiă triu, tơ ñu hmâo lŏn tač anai dih. Samơ̆ ană Jrai ta mơnuih biă hlâo dih anŭn hiư̆m pă. Ta ƀu dưi pơkơdơ̆ng hăng ñu ta đĭ pơkơdư. Pơčư̆ ta hơdip tơlơi phi ƀơ̆ng. Mă klă ƀuh. Anŭn hơnai ta ƀuh hiư̆m pă lĕ. Ta ƀuh abih bang ñu yâo lối sống của người Đêga, người Thượng, lịch sử đấu tranh giành quyền tự chủ và liên minh với Pháp và Mỹ trong chiến tranh, khiến nhiều ở Việt Nam ngày nay họ được gọi là Mọi hay Mạn Rợ nhiều, ƀu ñik mưč mač kơ ta. Cộng sản ñu kơ ta, lŏm ta kơ ñu rưm ta. Đe dọa an ninh nội địa của đất nước kể từ khi Việt Nam thống nhất. chính quyền Hà Nội liên tục có những hành vi vi phạm nhân quyền đối với người dân tộc Đêga. Ih ƀuh. Yua dah ta ƀuh lu lu mơta hăng tơlơi ñu kơñăm, kiăng prai ngă sat ta soh tơlơi phiăn pơdjai ană ƀôn sang ta. Mă lŏn ta anai, pơdjai ta anai, ngă sang krư̆, mă krư̆ ană ƀôn sang ta. Anŭn ană Đêga ta ta ƀuh. Hmâo laih ană Jrai pê ta krư̆ ƀing Yuan ñu ka hmâo. Hmâo laih ană Jrai ta ngă sang krư̆ anai krư̆ ta ñu hmâo. Ñu mơ̆ng miền Bắc tih, ñu mơ̆n sang krư̆ anai mă krư̆ ta. Ñu mơ̆ng miền Bắc tih trŭn anai mă lŏn ala ta. Ñu mơ̆ng miền Bắc tơ mơ̆n anai prŭng ta. Anŭn ih hmâo tơlơi hơdip anai, ƀu hmâo ta. Tui anŭn brơi ană met wa ayŏng adơi plơi pla ană tring čar tar ƀar anih ƀar pơkŏn plơi brơi ih pơñen ƀuh klă kơ tơlơi hơdră. Arăng ngă sat kơ ană čar kơmar ta anai. Ƀing ih anăm huĭ anăm pơdŏp tah mông anai, mông anai arăng brơi ih pŏk apui, tuč pơkơđen brơi ană ƀôn sang ană tring ană ƀuh. Yua kơ tơ mơi lu mơi tơ ƀuh ană tring ƀôn sang, ƀuh ta ngă bruă ta ƀu kiăng dah lah, huĭ ta thâo. Pơ thâo pă ta djai laih anai tơ huĭ kơ thâo dơ̆ng. Tăp năng huĭ kơ djai, pơ ta djai laih, tăp năng huĭ ră krư̆, ră krư̆ laih. Hơget ta hơdip dơ̆ng. Đang 50 thŭn, 60 thŭn, 70 thŭn, ƀu khĭn pơdah ôh bruă, mơi pơdŏp bruă, mơi ka ƀu arăng ƀu brơi pơdah, arăng huĭ arăng pơdjai ta. Pơ hlơi lĕ pơdjai. Ta ngă lĕ huĭ arăng pơdjai dơ̆ng. Pơ lĕ ta hmâo phŭn kha hơget ta huĭ. Nao pơ Mi ta ur pơ Mi, nao pơ Prăng ur pơ Prăng. Anŭn kah ta thâo pơkra brơi. Pơ ih nao pơdŏp hĭ, nao ih pơdŏp hĭ. Hiư̆m pă lĕ. Truh hơnai ta ƀuh mơ̆ng arăng công khai hơnai mơ̆ng yŏng lịch sử hơnai lĕ. Mơ̆ng lịch sử arăng pơdah yơh pô phŭn pơdah bruă ƀu khĭn grŏng ôh kơ ană ƀôn sang ta hiư̆m pă. Tơlơi anŭn mơ̆ rơngot ană tring ƀôn sang. Anŭn ta mông anai lĕ ta hŏk mơak yua dah hrơi anai lĕ jing arăng ruh glaĭ pĭ păng lịch sử. Bruă hơdră kơ hlơi pia phŭn akha Yuan trŭn pơ anih lŏn čar tơpơngư. Mơ̆ng pă ană ƀôn sang ta hmâo prŭng răng. Mơ̆ng ƀơi phŭn akha ta djai yua kơ arăng. Anŭn arăng tơtlah kơđi ră đê. Brơi pĭ păng ană tring ƀôn sang Đêga brơi ta pơñen glaĭ hơdră kơ tơlơi arăng tơmă bruă kơ ta ră anai. Brơi sa ai. Laih dơ̆ng anăm pơdŏp. Anăm dŏ kơdŏ tah mông anai ta pơdah bĕ. Wơ̆t dŏ pơ Mi, wơ̆t dŏ Việt Nam, wơ̆t dŏ Thái. Tar ƀar anih ta brơi pơdah. Mông anai Jrai New Free bơni ayŏng adơi plơi pla, kâo khăp pap pĭ păng tơ ih. Sĭt nik kơ mơi ruă ruê anai ka ƀu tŭm nŭm ôh dŏ dlông tơlơi anai lĕ, jing mơi hmâo mông ôh, mông mơi mơčah ƀiă ayŏng adơi ƀôn sang. Hmâo mơnit mông dŏ mơdah dơ̆ng tơlơi Jrai New Free, mơthưr brơi kơ ană ƀôn sang. Rơkâo ih sem lăng tơdah ih kiăng ƀuh klă, ta hmâo phŭn akha pă kơbiă ih čih lịch sử Tây Nguyên, ƀôdah lịch sử Đêga, mơ̆ng tơña, ñu ƀuh yơh. Ih čih ƀu Google, ñu thâo. Tar ƀar mơnuih brơi kơ sem lăng tơ anai, mơ̆ng pă phŭn akha. Hơdră krŭ ană ƀôn sang ơi khua ta hiư̆m ƀơi, ih mă mơñul, kơ ksor hiư̆m pă ñu kơbiă. Ih mă mơñul hlơi pơhrăm kơ ñu, hlơi nê ñu. Ơi kơ ksor, yua kơ ñu nao pơ Kur. Tơlơi hơdip, tơlơi ñu, tơ ñu, mŭt tơma hăng Kur. Laih dơ̆ng tơlơi sĭ mlia, ƀôdah tơlơi pui ƀơ̆ng. Hiư̆m pă hla gru, hiư̆m pă ñu kơbiă mơ̆ng ƀơi ñu hmâo. Hla gru ƀơi hlâo. Rơnŭk ƀơi krŭ hlâo, rơnŭk ƀơi thâo khăp rơbli hlâo. Anŭn ta ih sem lăng ƀuh. Mông anŭn ih thâo yơh, Yarka hiư̆m ñu, ƀai Yarka. Tự trị hiư̆m ñu, ly khai hiư̆m ñu. Anŭn ih thâo kơjăp, ih ƀu hmâo huĭ ôh. Wơ̆t tơlơi arăng kiăng ngă sat anai dih, ih nao yơh. Nao pơ Mi ur pơ Mi, nao Prăng ur Prăng, nao pơ Yuan ur pơ Yuan. Tơlơi anŭn kah ta hmâo tơlơi dưi kơ ta pô. Bơni ƀôn sang khăp ih, ih čang rơmang tơlơi rơngai. Grăp tơlơi mông, kâo tơ ih sa ai sa pran sa bia, tơlơi čang rơmang, anăm wơr bĭt ôh kơ tơlơi čang rơmang, anăm dŭ ai ôh kơ tơlơi khăp kơ lŏn čar. Bơni ƀôn sang khăp ih.